Lado gawe media kote tumhan ini lamangso aru nibhai ke thopsi ani angli tum Ladakh Karbi Cultural Society asai hemalong wangpen la nilitum lamangso World Hypertension Day mate pithe adangti la pressure ke ong mate high pressure ko phan kapang thek arni jo labangso arni along nilitum Ladakh sai ke te kon along nalitum na chetong dine bot choro parlo nilitum aja semet pet pen labangso asai ni tum ke dengi la dunia ni pache tondon si nilitum lapu KCS president ke high pen kapen Karbi Anglong Karbi Film Society president ke high pen nilitum chi pen je labangso asai deng nang nilitum chingwai labangso deng nang ko athi pi ke la hendo je pressure lotang de pa high pressure lotang de tum chini lake akibia we ke the we sarpi we sabuna we anu tin long ta bate don tin ta pressure ke so we to pet ku simili udamji lapen anu tin ta pressure alam theke kachini pet dum si ke ong lotem sita koson si ke long ma lapen koson si litum kachire me nei mala sos ke so ka athema pirthe adang ki pinya ni tum langdam lo lotang de ko pi pen si muni dum kichi ke jang ke ong ilo lotang de lake pressure joini pressure pen mane ke stroke che man ko pressure pen ko mane tum ke heart attack che long ko jo la masi la siniri tum da la mangso sai pen pinya ni Ladakh la KCS members la pen Karbi Anglong Film Society members la pen la te bok tera tum ba chichini je thega tum hanan itum dak na chitong dunia phan itum ba che thang pen ja pen wang lo itum pini la free pressure screening anu tin phan dali tum pressure ke check pen la pen ko man ne jong si pressure ke ong dum dokok lo tang ni tum long ake joy pen la wai tan ni tum ke wan do hala tan ni tum pi du lo la pen la su asai alogo ni tum Ladakh che tham chimu ma ang teng ga ni tum pi pon ase hala su ke che tham chimu long ni tum nana lam the che tham lo ko pi posi ke long lok ma ko son ma la pen ko pi si ni tum ka chiri nang ma la hai ang teng an tan ni tum che tham pon Ini pressure check lo bang bang menurut masih check lo kan pressure kilo bang bang lo mati kilo di bang lo kai nang to non ni hala po arjun nang la thum non la record nam nang la hala dang ni nang la tum check pom la ni tum record nam tum normal pressure bang pana point normal pressure ke li tum la le the tum han mate 18 years pen ba fa tum phan ko tang ke atha ka mang ke systolic ko la ke 120 pen a bear nang ji la pen a bear bang ke 80 pen a bear nang ji a bear pressure bang ke hala ke normal pressure la si ni tum Indian standard pen ko tang ni tum mane manit ke atha ka mang 140 pen a bat la pen a bear bang 90 pen da bat ko tang ke hala tum han tum high pressure ko se ir ko la si hala tum phan bang ke ni tum kichu ke jun ka chi thik pen chop kali lo hala tum ke dawai sita hala tum ke dawai pen panche na ko Sampai lah, from kita competition pressure, sampai kering sampai do do lake akrom the tum de le pressure ke ong puali akrom ki bi tum da pressure ke long da kogi athema pam nuli tum che than lo je akrom ki bi pusita hala api ko tum long pen primary hypertension api ko tum long pen ba hen bang si long pen o ko bi che po pen da so bang bang chu do la pen ko mani tum ke arta nang do tang no ko tang de hala api pai ku da tum le hala so api pai ba tum mane elastic ason bung lai le lo le naing tang bom bo tanang do bom bom lasi hala so joy neta pressure bang lang bat ko lasi la joy bom ke te ko tum det kali da age limit dum atau pressure kilo age limit da ko so mara tum long da pressure ke Churu parlo pinidakili tum dipu medical college akai doktor dhom timung timmen wangsi pressure ke so buthak koson si pressure ke long ma laben pressure long lok pen koson si ke te minangji ma alang le pinan dak training nang pilo nang paklang lo pasila bangke ni li putama bangke lan lo dak pin ke tong tum ana phana bangke isi ke me sen isi akerap ke long busen li putama tung ate thek long lo non pinangalan ingkan pe na bang kithi yang bong yong sila khadam polo tung de ke ong dum ke pressure stroke on sibitu sila so bang ke anutin na me pressure aputha ke bang ke cherok tok kan si chelang nanji spinia son sona ki joy pen da medical la so treatment ke bang ke akai doktor
Dalam timung ban cenglok alang liria sangu dapat medical department apan curu reuni. Lasi nilikatu ko biakar biara rapan bakar biang longara rapan ke cuning ribang kala hello. Pini medical team atum labangso pressure butak jitu recharge bomben non jitu kese kesu kece lang nanggi harona tang jitu kapinjong laso bangke katu biakar biarat kar biang longara datum ta muntirun si oke perang kece pameje pan doktor maje pete bok nangi medical pan pete bok nangi besni bangke cuning rintu mo ekli ke ko boku jisu